husu ba governu atu fó prioridade ba ema ho defisiénsia sira. Deputada bankada Fretilin, Nurima Ribeiro Alkatiri, liuhusi deklarasaun polítika iha plenária tersa-feira ne'e, husu ba governu atu tau prioritiza ema ho defisiénsia sira, ne'ebé durante ne'e seidauk asesu ba servisu, ba eskola no asesu ba saúde. Tanba ne'e nia husu, governu tenke hadi'a infraestrutura ne'ebé asesivel ba ema ho defisiénsia, inklui investe mós sentru sira ho servisu espesializadu. Atensaun atu bolu atensaun fila fali ba asuntu relasiona ho ita-nia maluk sira ne'ebé moris ho defisiénsia. Tanba ita nafatin seidauk fó prioridade, no seidauk fó asesu ne'ebé nesesáriu ba ita-nia maluk sira bele mós iha asesu ba servisu, iha asesu ba edukasaun, no sira ita. Ne'e sai preokupasaun ne'ebé boot, tanba ita restaurasaun independénsia 20 e tal anos ona, maibé ita-nia maluk ho defisiénsia atu asesu de'it atu halo dokumentus mós dala ruma be susar loos, atu asesu ba saúde mós susar loos. I bainhira ita haree be situasaun ne'ebé ita-nia sistema saúde ne'e be aat tan de'it, kolapsu tan de'it, ita-nia sistema edukasaun mós monu, i agora ho be despeju sira, eviksaun sira ne'ebé hala'o ho maneira dezumana, signifika katak husi ema sira ne'ebé hetan impaktu, husi vítima sira, ema ho defisiénsia, sei hetan, sei sai vulneravel liután, atu impaktu boot liután. Entaun, bolu atensaun para be ita-nia Estadu, ita-nia governu, bele dezenvolve polítika, no dezenvolve programa ne'ebé labele anti-povu hanesan agora, maibé tenke dezenvolve polítika ne'ebé bele promove igualdade, no bele promove direitu hanesan ba sidadaun timoroan hotu-hotu. Mas defisiénsia nian ita presiza hadi'a parte saida? Parte barak. Ita tenke hahú husi infraestrutura rasik, tenke iha be infraestrutura ne'ebé asesivel ba ema ho defisiénsia, i defisiénsia fízika no mós defisiénsia mentál. Tenke harii mós be investe para atu harii sentru sira ho servisu espesializadu, hanesan servisu médiku, servisu psikolojia, no seluk tan ne'ebé nesesáriu, hanesan fizioterapia mós tenke barak tan, para atu be maluk sira ne'ebé presiza asisténsia ida-ne'e bele iha asesu. No mós seluk mak ita tenke eduka mós ita-nia sosiedade atu labele haree ema ho defisiénsia hanesan la vale. Maibé tenke haree mós hanesan ema, ser umanu ne'ebé hanesan, no ne'ebé iha direitu hanesan, no mós ita tenke kria kondisoens para sira bele buras iha ita-nia sosiedade nia leet. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa afirma, governu nafatin tau konsiderasaun ba ema ho defisiénsia sira. Tanba ne'e, nia parte husu ba Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, hodi konvoka reuniaun ho Ministériu Solidariedade Sosiál, atu atualiza dadus sira liga ho númeru defisiénsia iha Timor-Leste, inklui tratamentu ne'ebé durante ne'e defisiente sira iha. Ha'u rona sobre kestaun ne'e, ho estatístika ne'ebé ke hatudu defisiente númeru iha mundu ne'e 15%, oinsá ho defisiente, númeru defisiente iha Timor-Leste, populasaun 1.300.000, populasaun ne'e persentajen hira mak kategoria defisiente, i Ministériu Solidariedade Sosiál iha dadus ne'e ka lae. To'o ne'e mak ha'u husu ba Komisaun Nurima ho komisaun sira kaer ba asuntu ne'e atu konvoka reuniaun ne'e para bolu Ministériu Solidariedade Sosiál bele mai esplika, atualiza dadus sira atuál, liga ho númeru defisiente sira iha Timor, i mós tratamentu durante ne'e ba defisiente sira hanesan direitu ba servisu, direitu ba asesu ba eskola, direitu asesu ba fasilidade saúde, direitu asesu ba fasilidade eskola nian. Ne'e interesadu loloos, deputadu Nurima foti pontu situasaun ne'e importante loloos, ke tenke atualiza ba ita-nia povu, perante povu, husi ministériu relevante para povu inteira katak durante ne'e Estadu ne'e tau duni atensaun ba defisiente sira ou lae. Mas ha'u fiar katak iha, nono governu rasik mós iha programa ba defisiente sira nian, governu sira anteriór. Ne'e tanba prinsípiu sira, ita-nia Konstituisaun rasik, mós konvensoens internasionál ne'ebé ratifika mós hodi tau atensaun ba tratamentu espesiál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.